Ya'ahowu. Saya Idealis Mandagi, calon Bupati Nias Selatan. Saya Sojanolo Nduru, calon Wakil Bupati Nias Selatan nomor urut 2. Program nyata untuk rakyat telah teruji dan terbukti. Pendidikan dan kesehatan gratis. Membangun ekonomi rakyat. Jaminan sosial. Dan membangun desa menata kota. Aine, tafili numero 2, Ideal Sanolo. Ya'ahowu. Nias Selatan. Amin. Tentu ira ama ina, ya'aga andre göi ma'andrö fa'ebolo dödömi wa'e. Ma terlambat fa'asogu andra. Ba börö so masalah numae ba mibologoi dödömi, mi'oföna'ö manö wa'e. Wa ke kawan-kawan, ke pendukung, silakan laksanakan saja, karena ufaigi agak ramai puha'a butuh waktu. Ba tasuno Lowalangi lö na ara tola ukhamö ba penghujung acara. Yang penting sempat hadir. Ba Saya Idealis Mandagi, calon Bupati Nias Selatan. Saya Sojanolo Nduru, calon Wakil Bupati Nias Selatan. Program nyata untuk rakyat telah teruji dan terbukti. Pendidikan dan kesehatan gratis, membangun ekonomi rakyat, jaminan sosial, dan membangun desa menata kota. Aine, tafili numero 2, Ideal Sanolo, ya'ahowu. Ira ama ina talifusö fefu, na laŵa'ö pilkada andra tentu pemimpin, calon pemimpin harus andre na hadir ndra'aga, kesempatania mamatunö fanuwa'ö hadia si tobali program. Program bupati, program calon bupati khö ono banuania. Tatu, ya'odo andre göi ma'otörö wa famöi bupati. Ya'ia lö wa 2011, 2016. Ya'ia lö? Ba haewe möi kala ita, jadi lö na apa-apa lah, ya. Yang penting ija ini, ira ama ina, hadia si pernah ujanjikan khömi, nifabu'ugu khömi, ba ma'ulaksanakan. Ya'ia lö wa? Hadia hö'ö nifabu'ugu andre khömi? Pendidikan gratis, kesehatan gratis. Na göna mifabu'u Lowalangi, tasuno Lowalangi, börö fa'abölönia. Ya'ita ono banua, he zinangea kefe, he ono sohalöŵö ba danö, he ono nelayan, he ono si rumana, ono lakha banua, tola lakhamö gohitö dödöra ba sekola. Ya'ia lö wa? Geluahania, ba matamada, ba högömada, ba fanera-neramada, ba dödömada, ya'ami luar biasa ba matama. Ba geluahania, ya'ami andra anak negara. Ni'urusai famareta, ni'urusai fa'omasi, cinta, I love you. Börö me I love you ndra'odo khömi, ba ube mi sekola. Coba na lö na I love you ndra'odo khömi, lö na ube mi sekola. Ayo, lö? Itu penting. Ada pun mi. Ah, padania berarti dödögu andre so fa'omasi khömi. Me lö na marase mi ba fökhömi. Bahkan talu bongi pun, na moteu pun talu deu, tetap ujemput mi. Upastikan dödömi. Ya. Ba lö na mikaruakö gefemi. Ha, mikaruakö gefemi, ya. Ba he na lö dödömi ba misoli, ha, kalau dödömi. Ba beda. Ha, ya mitörö. Ke Fasiopo. Ah, ami dödömi, ya. Ya, ke Fasiopo. Apa ya? Ada apa? Ada apa? Ha? Ha. Sarua khögu böröta, onogu, magöna fökhö. Ba böi maku fökhö. Ya, jadi, Majamin, mapastikan bahwa ya'ami andre ohahau dödömi ba masa pemerintah. Ma'eka ada inada no maeso khö amada, Ama Asa. Ama Asa de, Ama Fiki, börö me lö na nawönia, ba iŵa'ö, biasa so fökhö, kan? Iŵa'ö, harus so nawögu. Ba tagu'ö göi niwöra. Bahkan ononia pun tabayar tiketnia pulang pergi Vijago amania. Ya. Jadi, selain hö ira talifusöma, tatu ma'usiapkan göi khömi doto. Ya, ya, lö? Bahkan ba Kecamatan Olowalu ada so da'önö doto. Ya, sejarah. Ya, sejarah. Termasuk kalau nggak salah doto Akhi Lega Harita. Ya, ya, lö? Ono niwania. Jadi, sinania göi idukung doto me. Jadi, ira ama ina, bahwa ya'aga andrö, omasi ndra'aga me tola maju fa'aurimi. Ya. Selain ba pendidikan, andre ba kesehatan. Na göna fa'abu dödö göi lö. Ya'ia. Ha'uga nisa dami mokhono? Sajuta matona. Bae omasi tanö. Ha'uga tabe? 3 juta. Apa yang misi aku? Palawa börö me kefemi. Ba börö me nomor dua ita. Sajuta matona makhono takali dua, 3 juta. Jadi, dania na göna mifa'abu dödö, misöndra 3 juta. Oke? Ba fa mibago danami? Ba fa omuso dödömi? Ba fa mate wa? Me na dania mana muli mibaono, ba miŵa'ö khö abang, "He abang, abang, tola e mate mana börö." Börö ma iŵa'ö Ideal 3 juta. Aga sofana, ya'odo nama ya'uga. Lö na? Lö na, börö. Ya dania manö fa'abu dödö. Lö na tadöna-döna. Börö moroi khö sokhö ya'ita. Börö fökhö, börö ma'inötö. Ya, upastikan khömi noromi andre ulu'i ira talifusöma. Oke? Termasuk khö lakha banua, termasuk si göna kecelakaan, termasuk hamba Tuhan, termasuk dania nomo si lö na layak huni. Abang, me tola sehat masyarakat. Yang penting, ya, yang penting ira ama ina usejahterakan mi. Oke? Sindruhu. Dua jari. Dua jari. Dua. Hai, mifili ndra'aga. Samösa niha, 20 niha. Iŵa'ö khö duania, khö nenenia, khö amania, khö babatönia, khö umönönia, khö abangnia, khö ceweknia, na so cewekmi. Ya. Jadi, me tola pastikan menang Ideal Sanolo nomor urut 2. Amin. Oke? Baik, bisa dalam khömi kefe. Lö na. Lö na. Hah? Ya, lö. Hah? Lö na gi terpengaruh. Pade famatinia de. Bayar kiri, kiri jo. Lah. ama-ama, na tola benar-benar mi'ohe famatini andre, me lö na terpengaruh. Börö na so ba gotaluara lawan politik dade, ba misofu khöra, hana tanggung jawab ndra'o na mofökhö ndra'o, gebua wöli biaya rumah sakitma. Ha? Misofu khöra. Tola misofu. Misofu khöra. Atasi tanggung jawab na mofökhö ndra'aga. Ha? Bayar biaya rumah sakitma. Öbe tiket ke Fasioboma. Ha? Ya'ia lö? Lö na tanggung jawab ira hö. Na Ideal Sanolo tetap manolo. Amin. Ya. Yang penting kefe rakyat kembali kepada rakyat. Itu penting. Ya. Ba na lafaso-faso sibai mi ba mitema manö, ba böi ine mifili numero ra, eh? Tetap mifili numero 2. Numero 2. Lah. Jadi, waduh mea, benar-benar ya'ita masyarakat böi terpancing. Na so si ara-ara mi böi terpancing, ya, keributan, fabagu, fa'udu. Wa manö, ya'ia niŵa'ömi. Ya, mea tola kondusif ba pilkada. Ya. Jadi, kira-kira si mane si tola mafa'ema, omasi no to ara. Tanö mafake, tanö mafake mi ndra'o. Ba tanö mafake mi ndra'o. Ba ama ina no mifili ndra'aga. Ma mafili. So ege be ana khöra, lagi ana ba bua, lagi ana ba gefe. Ose-ose, osema, ba iŵa'ö, ho ina. Ho ina. Si no manga si so sagö. Ada hedi göna kefe. Babali apa, eh? Babali apa? Babali ibu aku si kayo. Lah, lah, oke. Lah, eh. Lah. Ya, dua. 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 Indonesia. Bunga mawar tanda bersatu.